дзурӕг Иры фӕллойгӕнӕг адӕм. Абон национ телеуынынады фысым у, сымахӕн театрдзаутӕн сӕхи чи бауарзын кодта рагӕй, уыцы бинонтӕ. Уыдон та сты паддзахадон фӕсивӕдон театр Амыран. Бинонтау ӕрбамбырд сты ӕмӕ фӕнды сымах дӕр сӕ куы фениккат, куы сӕ базониккат, сценӕйы сарӕхстдзинад куыд ӕвдисынц, уый иу. Фӕлӕ бинонты хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ сӕм ис, цӕуыл фӕдзурынц, цы цауты кой фӕкӕнынц, хиуӕттӕ уыцы хъуыддаджы бинонтимӕ нӕ цӕмӕй базонгӕ кӕна сӕ аивадон разамонӕг, уый та у Лазарты Таймураз. Алы коллективы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис фӕлтӕртӕ. Махмӕ дӕр ис цалдӕр фӕлтӕры, кӕд фӕсивӕдон театрыл нымад стӕм, уӕддӕр Ильф ӕмӕ Петров куыд загътой, молодая была уже не молода. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ карджын стут, уӕлӕджы кары бацыдыстут. 27 азы уый гыццыл нӕу. 27 азы ныл цӕуы, фӕлӕ уый куы фехъуыстон ӕмӕ Мӕскуыйы фӕсивӕдон театры академион театрыл фондзмӕ цыппарссӕдз азы цӕуы, зӕгъгӕ, уӕд Уӕддӕр ма фӕсивӕдон. Уӕддӕр ма фӕсивӕдон. Махӕн нырма рӕстӕги фӕсивӕдон театр уӕвынӕн. Ӕмӕ нӕ хистӕр фӕлтӕрӕй райдайӕм. Фыццаг хицауад кой фӕкӕнынц мӕнӕ директоры кой ракӕнӕм. Сидахъаты Дзамбулат, нӕ театры директор, республикӕйы сгуыхт артист, нӕ театры режиссер ӕмӕ актерон дӕсниады педагог Цӕгӕраты Руслан, республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг, республикӕйы сгуыхт артисттӕ Баситы Аслан, Суситы Рустам, Гозымты Руслан, Уласаты Вика, Хъаныхъуаты Зауырбег. Нӕ театры цӕджындзтӕ кӕй хонӕм, астӕуккаг фӕлтӕр, уыдон та сты Тегаты Зауырбег, Фӕрниаты Руслан, Дулаты Тугъан, Хӕныкъаты Батрадз, Гӕджиты Батрадз. Ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ Абайты Алинӕ, Байсогъуырты Лаурӕ, Гаглойты Ирлан, Тменаты Азӕмӕт, Баситы Дана ӕмӕ нӕ театры хистӕр Текъиты Аминӕ. Зонын сӕ иууылдӕр. Ӕнӕзонгӕ не стут. Канд театры нӕ кусӕм, фӕлӕ ма нын сӕ фылдӕр нӕ архайджытӕн сты хӕххон аграрон университетимӕ баст. Чи дзы ахуыргӕнӕгӕй кусы, чи студент у, чи аспирант, чи йӕ выпускник. Кӕцы театр раппӕлдзӕн йӕхицӕй ӕмӕ йӕ бинонты хсӕн аспирант ӕмӕ доктор Наукӕ дӕр уым ис? Ис нӕм, иу нӕм ис. Кӕцы театр раппӕлдзӕн? Нӕдӕр уырыссаг, нӕдӕр ирон. О, мӕнӕ Аслан, Заур, Дзамболат кусынц ахуыргӕнджытӕй аграрон университеты, сты наукӕты кандидаттӕ. Мӕнӕ дыууӕ Батрадзы дӕр сты наукон кандидаттӕ, аспирантурӕ фесты. Руслан кусы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты ахуыргӕнӕгӕй, ахуыргӕнӕгӕй, доцентӕй, актерон дӕсныйады кафедрӕйы. Тугъан у Ӕрдоны сывӕллӕтты аивӕдты скъолайы директор. Рӕстӕг ын куыд фаг кӕны, сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕны, стӕй ма ам дӕр йӕ дӕсныйад ӕвдисы. Сланты Къостайы фарстой, кинойы хъазыд мӕ кинойы режиссер, ну амӕй зоныс, фӕлӕ кино ист уыди Азербайджаны мӕ йӕ режиссер йӕ фӕрсы, как там вы можете, Германа, вроде театральными актерами всегда бывает проблема, вы так легко в кадре, мы хъусы, хъусы, талант! Загътай, уый загътай. Цы дын акӕнон, ома талант? Аивад чи у, уый нӕ республикӕйы арӕнты сӕрты раджы ахуыстис. Стъараполы, Краснодары уыдис. Краснодары нӕ уыд, фӕлӕ уыди Ленинграды, Мӕскуыйы, Налцыччы. Фӕндаг дард вӕййы. Адӕймаг, дам, фӕндагыл куыд базонгӕ вӕййы йе мдзугӕнӕгимӕ, афтӕ, дам, ӕнӕуый царды уыйбӕрц нӕ раиртасы адӕймаджы миддуне. Фыццаг хатт ацыдыстӕм Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы представительство нӕ ирон хицауадӕн. Мӕ дзы уыди Тӕтӕонты Алыксандры хицау, ӕмӕ йӕ тынг бафӕндыд, цӕмӕй Амран Мӕскуыйы ирӕттӕн радта концерт. Уый уыди 18 азы размӕ нӕ фыццаг балц. Автобус куы рбацыди, уӕд организованно, дисциплинированно сбадтысты ӕнӕдзӕгъӕл хъӕлӕбайы. Мӕ Минводӕй куы ахызтыстӕм, уӕд гыццыл райгас сты, стӕй уӕд бауромын ӕмӕ цыдӕр хӕринаг, ӕндӕртӕ ӕмӕ шофыр сӕм кӕсы, йе рдӕм мын гыццыл фенцондӕр. Ныр дам афтӕ ӕнхъӕлдтон баптисттӕ сты. Дӕуӕй аразгӕ сты иууылдӕр сӕ хабӕрттӕ зӕй афтӕ ӕмбарын. Уый канд ӕз нӕ, бирӕтӕ йӕ бафиппайдтой, цы фӕтк ӕмӕ цы гъдау уӕм ис уӕ бинонты хсӕн. Мӕнӕ ӕцӕг ирон бинонтӕ, кӕрӕдзимӕ чи хъусы, хистӕрӕн кад чи кӕны, ӕгъдау чи кӕны, куыд исыс дӕ бинонтӕм, цы миниуджытӕм гӕсгӕ сӕ ӕрбакӕныс ды дӕхимӕ? Кастинг кӕй фӕхонынц, ахӕм нӕм нӕ вӕййы. Алы фӕззӕг дӕр нӕм вӕййы студи, зӕгъгӕ, нӕм ис кӕстӕр къорд. Ӕмӕ мӕнӕ Руслан сын фӕкӕны занятитӕ ӕмӕ хордӕм ӕрбацӕуынц фӕсивӕд. Чи куыд кӕсы ацы коллективӕн йӕ фӕтк, йе гъдау, кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, уыдон баззайынц. Ӕз цы зӕгъынмӕ хъавын, ома бирӕтӕ уарзынц аивад, фӕлӕ сӕ бон се мдзу кӕнын нӕу. Ерсмах куы фӕисут уӕхимӕ, Руслан, куыдӕй сбӕлвырд кӕныс, бӕззы ӕви нӕ бӕззы сценӕйӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы сӕйраг у аивад артдзӕст, цӕмӕй зӕрдӕ уыцы артдзӕст уа, Уый рабӕрӕг вӕййы. Уый куы рабӕрӕг уа йӕ фыццаг къахдзӕфӕй, йӕ фыццаг ныхасӕй, уый бӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ куы рацӕуы сценӕмӕ, равдыстмӕ куы рацӕуы, ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ куы радзуры, йӕхи куы равдисы, мӕнӕ рацыдтӕн мӕ кӕсынц, зӕгъгӕ, уӕд бӕрӕг вӕййы. Мӕ йой куыддӕриддӕр куы бамбарӕм, мӕнӕ йӕм ис, зӕгъгӕ, уӕд нӕ цӕст рывӕрӕм, ма хъуыды кӕнӕм, амӕй гӕнӕн ис мӕсты рауайа. Ӕнтыстджын куы уа, афтид фаг нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, курдиат, Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат, ӕмӕ ахуыр дӕр хъӕуы, ныхас дӕр ыл нӕй, скъола у, цӕг скъола. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы скъолайы дӕр ис хи закъӕттӕ ӕмӕ мах уыцы закъӕттӕ зонӕм, нӕ хистӕртӕ кӕй ӕрхъуыды кодтой, чи нын сӕ бацамыдта, мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнӕм. Фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕн фӕнды фенын ёй, исӕм уыцы цӕстӕнгас ӕви нӕй. Мӕ куыддӕр бамбарын, йӕ уӕд мӕхицӕн фӕзын хъуамӕ дзы исты рауайа. Йӕ цӕст судзы, ӕртдзӕст ӕм ис, аивад уарзы. Мӕ йой куыддӕр фенын, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр кусӕн ис. Зындгонд адӕм аивады профессионалон актертимӕ фӕбарынц. Ӕмӕ уый дӕр гыццыл хъуыддаг нӕу мӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ Ерманы Руслан куыд зӕгъы, ис дзы, мӕнӕ уырысмӕ зӕгъгӕ, искорка в нем есть или нет? Ӕмӕ искуы афтӕ дӕр уыдис, ӕмӕ уыцы искорка рабӕрӕг вӕййы, фӕлӕ уый фӕстӕ фӕмынӕг вӕййы, фӕмынӕг вӕййы, нал. Вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ арӕх вӕййы. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ ахуыр не сты, ууыл нӕ фӕхъуыды кӕнынц, мӕнӕ дзы ахуыр кӕнын хъӕуы, мӕнӕ дзы скъолайы цыдӕртӕ мӕхи бацӕттӕ кӕнон. Цы зонын, уый ӕгъгъӕд у, Цы зонын, уый бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц. Зындӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, у текст сахуыр кӕнын, дӕ ныхӕстӕ сахуыр кӕнын, уымӕй зындӕр ма уым цы ис. Ер, ӕвӕццӕгӕн нӕм чи кӕсдзӕн, уыдон дӕр зӕгъдзысты, цы хъӕлдзӕг сты, цы, цы худ кӕнынц, сӕ куыст цы диссаг, диссаг у, зарджытӕ, кафджытӕ, хъӕлдзӕгдзинад, цы хорз у актерӕй уӕвын. Фӕлӕ уыдон нӕ зонынц, мӕнӕ айсберг кӕй фӕхонынц, ис ын уӕлейы доны сӕр дӕсӕм хай, иннӕ иуылдӕр, уымӕй фылдӕр дӕр, бынӕй бирӕ фылдӕр, бынӕй доны бын. Бирӕтӕ, зӕгъгӕ, иуӕй-иутӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕл сты ӕндӕрӕн, фӕлӕ куы фенынц, ахуыр дзы хъӕуы, бакусын ыл хъӕуы, тыхтӕ бахардз кӕнын хъӕуы, уӕд сӕ ныфс нӕ бахӕссынц, кӕннод сын уайгӕ дӕр нӕ фӕкӕны кӕмӕндӕр, ма уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хъуыддаг размӕ нӕ ацӕудзӕн. Ер ам уыцы дыууӕ хъуыддаджы куы нӕ баиу уой, Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат ӕмӕ дӕ удыхъӕд, дӕ тых, мӕнӕ мӕ фӕнды, зӕгъгӕ, бакусон мӕхиуыл, цӕмӕй мӕ рауайа, уӕд ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, хъуамӕ уыдон баиу уой. Таймураз, нӕ ныхасы райдайӕнмӕ ма аздӕхӕм фӕстӕмӕ, ома гастрольты фӕндӕгтыл адзурӕм, ӕрымысӕм сӕ. Ногӕй та нӕм ӕрбадзырдта Тӕтӕоны фырт, зӕгъгӕ, ныр та, дам, ахӕм балц иу равдыст Петербурджы, иннӕ та Мӕскуыйы. Никуы ма уыдысты нӕ фӕсивӕд Петербурджы, мӕ зӕгъын, цӕмӕй феной горӕт. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, афтӕ бакӕнӕм. Ӕрбацыдыстӕм, концерт радтам, ӕмӕ уый фӕстӕ дыууӕ боны ма нын раттут уӕгъд рӕстӕг, цӕмӕй феной горӕт. Ӕмӕ уый фӕстӕ та ацӕудзыстӕм Мӕскуымӕ, ӕмӕ уым ратдзыстӕм концерт. Адон ӕй бамбӕрстой афтӕ. Ӕртӕ боны хъуамӕ уой Петербурджы, ӕмӕ уӕлдай нӕу уыдонӕй концерт кӕцы бон ма скодтой. Фыццаг дыууӕ боны нын уӕгъд бонтӕ, фӕстаг бон та концерт. Ӕруый дыккаг бон та нӕм уыди плангонд концерт Мӕскуыйы. Ома, дам, ӕхсӕвы концерт фӕстӕ сбадтыстӕм автобусы ӕмӕ ацыдыстӕм Мӕскуымӕ Петербургӕй. Ӕмӕ хсӕв фаг у цӕуынмӕ, фӕлӕ Мӕскуыйы бацӕуӕны уыди ахӕм пробкӕ. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон фӕлӕудыстӕм пробкӕйы, ӕмӕ мӕн афтӕ концертмӕ ма хъуыди сахатырдӕг, йе уӕд бахӕццӕ стӕм нӕ бынат. Дзаумӕттӕ ивын дӕр у. Ӕмӕ мӕнӕ хъусгӕ кӕд Ӕхсӕвы мит дӕр ма рауарыди, алцыдӕр куы фӕзӕнц. Мӕ Мӕскуымӕ куы бахӕццӕ стӕм, мӕнӕ нӕ залмӕ базилын хъӕуы мӕ автобус та хуымӕтӕг автобус у, дӕргъӕццон. Ӕмӕ йӕ бон ӕрбазилын нӕ уыди. Йе рбазилӕны та дыууӕрдыгӕй дынджыр тумбӕтӕ, бетон, бетон мӕнӕ дидинджыты. Ӕмӕ мах куыд уыдыстӕм, афтӕмӕй нӕ дзабырты рагӕпптӕ кодта майкӕтӕ, зымӕгон ма уыцы тумбӕтӕ иу фарс, иу фарс иумӕйагӕй иу аиуварс кодтам, уӕддӕр нӕ цӕуы, уӕд иннӕ. Уым та гыццыл Мӕскуыйы центр йӕ Мӕскуыйы центры. Иуылдӕр чи тапочкӕты рахызт. Ӕмӕ гыццыл трактор ӕрбацӕуы, тротуар чи сыгъдӕг кӕны. Мӕ тумбӕмӕ мын афтӕ йӕхи бабуцау кодта, ӕмӕ йӕм афтӕ скастыстӕм. Ме фсымӕр, бауадз ма нӕм, уый та дуарӕй хъӕр кӕны, фӕлӕуут ма, я вам помогаю, я вам помогаю. Уый диссаг нӕ уыди. Уый фӕстӕ та рабӕрӕг и, иннӕ сыхыл та дзы уыди дынджыр ӕрбацӕуӕн автобус, нӕ фӕлӕ дзы дыууӕ автобусы дӕр ӕрбазылдаид, фӕлӕ нӕ ничи загъта. Дзамболат театрмӕ куыд ӕрбацыд, уый зоныс? Уымӕй райдайы. Цымӕ, цымӕ. Уымӕй райдайы. Дзамболат бацыд аграрон университеты юридикон факультетмӕ, юрфакмӕ. Мӕ уыд фыццаг курсы студентмӕ. Культурӕйы галуан дзы ис кружоктимӕ, алыхуызон коллективтӕ. Загъта, цӕуын ӕмӕ мӕхи КВМ-мӕ ныффыссон, зӕгъгӕ. Мах уым уыдыстӕм дыккаг уӕладзыджы, КВНчиктӕ та фӕндзӕм уӕладзыджы. Ноггуырды каумӕ ма бахизӕд. Ӕмӕ дыккаг уӕладзыгмӕ куы схызти, уӕд ыл Аслан амбӕлд, кӕрӕдзийы та зыдтой уый размӕ. Дам, ам скус, мӕн, дам, ам нӕм ис театр, ды та, дам, скус, та, дам, уӕртӕ мӕхи КВМ-мӕ ныффыссон, уый тыххӕй, дам, цӕуын. Мадам, театр та кӕм и, мадам, мӕнӕ дыккаг уӕладзыджы КВН та, дам, уый та, дам, фӕндзӕм моламӕ скасти мӕ. А давай мӕхи театрмӕ. Бынтон хуымӕтӕг. Цӕмӕй зыдта директор суыдзӕн. Къӕхтӕ мӕ къухтӕ дзы бафтыдта. Ӕнӕуый сӕ афтӕ уыди. Дӕр цымыдисаг концерт фӕсивӕд равдыстой. Вы не ходили на тот концерт? А вот там концерт был в сельхозе. Загътон мӕ хистӕртӕн, фӕнды мӕ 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 хоимӕ ацыдтӕн. Мӕ разӕггӕ ныддис кодтон, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд рацыдысты мӕ цыдӕр нырыккон хабӕрттыл дзырдтой. Уый размӕ цы нӕ федтон, ахӕм хабӕрттыл мӕ мӕм ноджы ма нӕхи ирондзинӕдтимӕ дӕр баст уыдысты мӕ иу ныхасӕй дӕр нӕ зӕгъдзынӕ, цы мӕ зӕрдӕмӕ свӕзди, фӕлӕ фыццаджыдӕр бирӕ уыдысты. Дыккаджы тынг хорз сын цыди уыцы хабар. Иу ныхасӕй дӕ зӕрдӕ дын балхӕдтой. Фӕлӕ чи уыдысты, цы уыдысты, уымӕн бӕрӕг дӕр нӕ уыди. Уӕд сельхозмӕ бацыдтӕн ӕмӕ рабӕрӕг и уыцы коллектив, уыцы концерттӕ чи вдыста, уый мӕнӕ уыцы театр у. Мӕ куы базыдтон, уӕд мӕ тынг фӕндыди уыцы театрмӕ бацӕуын. Ӕмӕ Ӕнӕуый куыд вӕййы, афтӕ бацыдтӕн, Табик та дзы къухтӕм. Салам! Салам! Куыд дӕ Это я, Виталик! О! Каин! Кто, кто? Кто, кто? Мальчик! А кто? Как пока никто? До сих пор никто! Это что за безобразие, ай? Ты там чем занимаешься две недели? Я тебя спрашиваю. Молодой человек, не кричите. Что? Не кричите. Да? Как ты кричат, ай? Как ты кричат? У нас везде беспорядок. Уӕд Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг бонӕй дӕр мӕ зӕрдӕ балхӕдтой, уымӕн ӕмӕ цалдӕр хатты загътай бинонты хуызӕн, куыд бинонтӕ, афтӕ. Уӕдӕ мын уайтагъддӕр куыд рауадаид, цымӕ домдтой. Талант. Нӕ мын рауади, фӕлӕ цӕуыл бадис кодтон, хъӕр дӕр мыл ничи кодта. Ӕнӕуый мӕнӕ фӕсивӕды хсӕн, ӕр цы кусыс, ӕр афтӕ. Бинонты хсӕн хорз хистӕр йӕ кӕстӕрӕн куыд фӕлмӕн бацамон, хуыздӕр куыд уа, афтӕ-иу мын, чи мӕ нӕ зыдта, фыццаг хатт мӕ чи федта, уый дӕр мӕм бацыди, афтӕ ма скӕн, афтӕ ма скӕн, афтӕ ма бафӕлвар. Мӕ хъуыды кӕныс, чи уыдысты уыдон? Чи уыдысты? Аслан уыди, мӕнӕ ам... Таймураз йӕхӕдӕг нӕ уыди? Уӕдӕ, ома, Таймураз дӕр уым уыди. Ӕнӕуый ам чи не сты, мӕ алыварс лӕппутӕ, чызджытӕ, ахӕм хорз цӕстӕнгасӕй мӕм кастысты. Та ницы уыдтӕн, ӕрцы уыдтӕн, первокурсник, ӕртӕккӕ ӕрбазонгӕ дӕр мӕ нӕ кодтой. Бӕрӕг уыди, зӕрдӕйы кусынц, цы кусынц, ууыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бонмӕ мӕ зӕрдӕ мын балхӕдтой. Абоны онг дӕр уыцы ахастдзинӕдтӕ бӕрӕг сты уӕ куыстыл, уӕ аивадыл. Уый ӕмӕ, цы зӕгъай, кафынмӕ куыд дӕсны стут, нӕ фӕлӕ. Иннӕмӕй зарынмӕ. Мӕ зарыныл та уӕ ахуыр кӕны, стыр аргъ кӕмӕн кӕнын, ахӕм ахуыргӕнӕг Мамкъаты Людмила. Тынг дӕсны амоны. Ӕмӕ ёй мын тынг ӕхсызгон у, сымахимӕ кӕй и, уый, уӕ бинонты хсӕн кӕй ис, уый. Ӕмӕ уӕ цӕуыл сахуыр кодта, ёй дӕр ма нын куы равдисиккат. Ӕмбисӕхсӕв мын бонау у, хурау мӕм худы мӕ уарзон. Рӕсугъд чызгай йӕ къона у, вӕййы ӕдзухӕй йӕ разы. Мӕ хур, мӕ хур ӕм куы дзырдтон, афтӕ йыл хинӕй разылди. Бирӕ сӕгуытты куыд сырдта, сӕгуыт цӕрдӕгдӕр разынди. Сау рӕсугъды кӕлӕнӕй фервӕзӕн дӕр кӕмӕн нӕй, уый куыд кӕна, цы кӕна, афтӕмӕй дӕр куыд цӕра. Сау рӕсугъды кӕлӕнӕй фервӕзӕн дӕр кӕмӕн, уый куыд кӕна, цы кӕна. Рӕсугъд фыдындты кӕм уарзы, былысчъилтӕ сыл фӕкӕны. Йӕ сӕр куы руадзы йӕ базыл, уӕд ын йӕхиуыл фӕкӕуы. Рӕсугъд ӕмиддӕр бӕргӕ у, фӕлӕ ӕгъатыр йӕ уазал. Рӕсугъдимӕ цӕргӕ у. Уӕдӕ фыдындты куыд уарзон, сау рӕсугъды кӕлӕнӕй фервӕзӕн дӕр кӕмӕн нӕй, уый куыд кӕна, цы кӕна, афтӕмӕй дӕр куыд цӕра. Сау рӕсугъды кӕлӕнӕй фервӕзӕн дӕр кӕмӕн нӕй, уый куыд кӕна, цы кӕна. Ӕлхынцъӕрфыгӕй мауал кӕс. Уӕддӕр ӕй адӕм базыдтой. Ды взагӕттӕй дӕр мауал тӕрс. Йӕ мадӕн дӕр ӕй радзырдтой. Йӕ мадӕн дӕр, йӕ фыдӕн дӕр. Кӕдӕм ма сӕ фӕлидздзынӕ? Тӕккӕ изӕр уӕ фыдӕнӕн минӕвӕрттӕ рвитдзынӕн. Сау рӕсугъды кӕлӕнӕй фервӕзӕн дӕр кӕмӕн нӕй, уый куыд кӕна, цы кӕна, афтӕмӕй дӕр куыд цӕра. Сау рӕсугъды кӕлӕнӕй фервӕзӕн дӕр кӕмӕн нӕй, уый куыд кӕна, цы кӕна. Людмилӕйы уӕлдай ма Хёсы хъуыддагыл лӕуд уыдис Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Котолиты Мария. Хомӕ фӕсидтыстут, куыд зонын, афтӕмӕй, ӕмӕ уын зарӕджы миниуджытӕ бауарзын кодта, ома раст зарын куыд хъӕуы. Никуы фӕзивӕг кодта, ой, алкӕимӕ дӕр хибарӕй куыста. Ӕмӕ йемӕ куы бацӕттӕ кодтат суанг ӕнӕхъӕн равдыст, ӕнӕхъӕн концерт. О, мӕнӕ Мария ӕмӕ Людмилӕимӕ Гӕздӕнты Булаты оркестримӕ бацӕттӕ кодтам, вот нӕ театрыл сыххӕст уыцы аз 10 азы. Ӕмӕ загътой лӕппутӕ, исты хъӕуы ахӕм, мӕнӕ чи никуыма уыд ахӕм. Ӕмӕ зӕгъын, та азариккат. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн дыууӕ мӕйы оркестримӕ, уый размӕ иу афӕдзырдӕг индивидуалон занятитӕ Марияимӕ, Людмилӕимӕ. Людмилӕ къордтимӕ ахуыр кодта. Ӕрдзы уыди дуэт, трио, квартет. Дыууӕ сахаты дыууӕ отделениимӕ кодтой заргӕ оркестримӕ. Мӕхи зӕрдӕ ме вдисӕн. Фӕсивӕдӕй сӕ фылдӕр фыццаг хатт базыдтой нӕ Ирыстоны композитортӕн скъола кӕй уыди, уый. Уыцы зарджытӕ. Фыццаг хатт фехъуыстой. Мӕнӕ Дулаты Тугъан бынтон сывӕллон лӕппу уыдис уӕд. Ӕмӕ куыд зарыди, уый дӕр ма мӕ хъустыл уайы. Мчится, как горной дорогой конь горячий твой. Солнце застыло в небе высоком за твоей спиной. Люди смеются вслед удивленно, маленький какой. Эй, эй, конь легко летит, эй, эй, детка, говори. Скоро ты вырастешь, маленький джигит, скоро ты вырастешь, маленький джигит. Студийы уыдыстӕм иу дыууиссӕдз адӕймаджы бӕрц. Уыдоны хсӕн мӕнмӕ бар хауди оркестримӕ зарын, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕй тынг схъал дӕн. Уӕлдайдӕр та маленький джигит зарӕг, кӕддӕр йӕхӕдӕг Булатимӕ кӕй Булатимӕ, оркестримӕ, о, мӕ мӕ уыд афтӕ каст, ӕвӕццӕгӕн мӕнӕй курдиатджындӕр нӕй. Концерты азардтӕн, Бисмӕ дӕр ма мӕм бадзырдтой, дыккаг хатт рацыдтӕн, мӕ куы цыдтӕн, уӕд мын Тамик афтӕ зӕгъы: дыккаг хатт куы азарай, уӕд дам-иу паклоны размӕ разил мӕ фыццаг скрипкӕйӕн йӕ къух райс. Уый скодтон, фӕскулисӕтӕм бацыдтӕн, ӕмӕ мын Тамик цыдӕр хъӕрмуд ныхӕстӕ ракодта. Емӕ мын ӕнӕуый афтӕ ӕнӕбары ныхас загъта: дӕ хорзӕхӕй, ты бы еще все фазы развития этого маленького джигита показал. Ӕз алы ныхӕсты ӕвдисгӕ кодтон. Ердам Гобиты театры куы куыстаис, уӕд там суфлерӕн бӕззыдаис. Фӕхъыг мын и, фӕлӕ нӕхимӕ куы рбацыдтӕн ӕмӕ йыл куы ахъуыды кодтон, уымӕй дӕр ма суфлерӕн, ома актерӕн дӕр нӕ сценӕйӕн нӕ бӕззыс. Царды цы аипдзинӕдтӕ, уыдон уӕм бӕлвырдӕй зынынц ӕмӕ уыдон уый фӕстӕ пародиты хуызы сценӕйыл ӕвдисут. Никуы вӕййы афтӕ, ӕмӕ пароди кӕуыл скӕнут, уый фӕхӕрами уӕм, йӕ зӕрдӕ фӕхудти ӕмӕ уын исты уайдзӕф бакодта, ахӕмӕй никуы вӕййы ницы. Рӕсугъдӕй никуы уыди афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг хатт федтой адӕм мӕнӕ Гокинатимӕ куы уыди. О, Игорь Гокинати. Игорь Гокинатимӕ уыди тынг раджы, стӕй тынг ӕрыгонӕй йӕ цардӕй ахицӕн. Уымӕ гӕсгӕ дзы уыйбӕрц нӕдӕр дзы фыстытӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Мӕ йӕ ничи бахъуыды кодта. Ӕз ӕй никуы федтон, мӕ ӕз ӕй не рӕййӕфтон. Дӕ ис магнитофоны пленкӕйыл, нӕуый. Йӕ хъӕлӕс иу пароди фыст у. Ӕмӕ куыддӕр ахуыр нӕ уыди публикӕ пародитӕм кӕсын, уыдонмӕ афтӕ каст, цыма дзы мӕнӕ хынджылӕг кӕныс, ӕмӕ уый хорз нӕу, уӕлдайдӕр ер уӕд бынтон ӕрыгон уыдысты, куы райдыдтой, ӕмӕ ер Кокойты алы сылгоймаг, кадджын сылгоймаг Мӕхӕмӕт тоже уважаемый человек, ӕмӕ рядон раздзысты мӕ сын. Фӕлӕ уыдон афтӕ бакодтой, ӕмӕ фондзӕй уыдысты ансамблы, ӕмӕ фондзӕй уыдысты пароди чи кодта, уыдон дӕр. Ӕмӕ уыдон Ёсы номыры фӕстӕ фондзӕй фондз букетимӕ сӕм бацыдысты. Мӕ адӕм ахъӕлдзӕг адӕм сӕ сӕхӕдӕг дӕр федтой. Уӕдӕмӕ зындгонд актертӕ чи сты, нӕ, уыдон тӕхуды кӕнынц. Исчи сыл пароди куы скӕнид, рекламӕйы хуызы Мӕнӕ Дзуццаты Сослан, лӕгъстӕ кодта ӕдзухдӕр Сослан, скӕнут ма уыл пароди, скӕнут ма уыл пароди. Скодтат, нӕма йыл скодтат? Мӕнӕ Зауыр скодта диссаджы пародимӕ. Куы йӕ федта, уӕд тынг бадис кодта. Йӕхӕдӕг-иу нӕ уымӕй размӕ нын куы дзырдта, мӕнӕ ма кӕс, мӕнӕ афтӕ кӕнын, мӕнӕ уфтӕ кӕнын. Амыдта дын, куыд хъуамӕ йӕ кӕнай, уый? Миниуджытӕ мын дзырдта, ӕмӕ, дам, афтӕ, дам, куы скӕни, зӕгъгӕ. Мӕ фӕстӕмӕ куы федта, уӕд мын загъта, цы нӕ, дам, дын загътон, ахӕмтӕ дӕр, дам, ма мын бафтыдтай. Байд кодтай, зӕгъгӕ. Пародитӕн йӕ бындур у мӕнӕ актерон дӕсниады Руслан нын кӕй амоны, уымӕн ис иу раздел наблюдение, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ бындур хёй у. Уый фӕстӕ йыл бафтауынц къӕхтӕ, къухтӕ, аивадон тых ын раттынц, мӕ дзы уӕд рауайы концертон номер. Зӕгъын мӕ фӕнды уыимӕ, уӕ цӕст уынаг у. Тынг фиппайут. Мӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ фӕцыди абон. Цыдӕр уынджы федтон, хъӕндзинад мӕ ардӕм ӕрхастон. Нӕ театры мидӕг та нӕм ис аивадон къордты. Кӕрӕдзи адих кодта, мах иумӕ кусӕм, сымах иумӕ кусӕм, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн дӕр фынӕн ракӕнӕм нӕ ныхӕстӕ. Ӕмӕ ома, цӕмӕй афтӕ ма уа, мӕнӕ ӕвзӕр у, нӕ ӕз ӕрбацыдтӕн, радзырдтон, мӕ лӕппутӕ мемӕ куы сразы уой, уӕд та хъуыды фӕкӕнӕм, уыцы хъӕндзинад куыд равдисӕм. Афтӕ нӕ сценӕ, афтӕ ма кӕнут адӕм. Уый Фыццагӕй фысгӕ ныккӕнут? Фысгӕ, этюды хуызы равдисӕм, мӕнӕ сӕм Таймураз се ппӕт дӕр сӕм ӕркӕсынц мӕ уӕд фӕдзурынц, ай хорз уыди, ай ӕвзӕр уыди, ам мӕнӕ уыцы хъуыддӕгтӕ бафтауын хъӕуы. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай афтӕ концертон номыр дзы рауайы. Уый иу. Фӕлӕ ма гъер мӕ фӕнды базонын уый дӕр ӕмӕ театрӕн сӕрмагондӕй исчи йӕ ныфс хӕссы фыссынмӕ сценари, пьесӕ? Вӕййы, мӕнӕ мӕ рбадзурынц, мӕ фӕзӕнц, мӕнӕ мӕм хорз пьесӕ и, зӕгъгӕ. Мӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ уӕм ӕрбацӕуынц, зӕгъӕм, театры хистӕр фӕлтӕр мӕ равзарынц, хорз цы у, мӕ ӕвзӕр цы у, йӕ афтӕ кӕнут, зӕгъгӕ, искуы вӕййы? Ома, ну, критикӕйы хуызы нӕ, ома дӕсны профессионалон театры актертӕ. Уӕд мах сӕм фӕдзурӕм, йе зӕгъӕм нын рауадзынмӕ хъавӕг фӕхъавӕм спектакль, уӕд раздӕр ӕй равдисӕм ахӕмтӕм. Стӕй дзы канд актертӕ нӕ вӕййы. Наукон иртасӕн институтӕй дӕр бакӕнӕм. Ирондзинады ныхмӕ дзы исты ӕви нӕй, зӕгъгӕ, ӕххуысы хуызы нӕм фӕкӕсынц. Стӕй, кӕд уыдоны кой ракодтам, профессионалон актерты кой, Мария ӕмӕ Людмила ӕмӕ Булаты кой скодтам музыкалон, фӕлӕ драмон театры актертӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр нӕ фарсмӕ рбалӕууынц. Ӕрмӕ нӕ фестивальтӕ фӕкӕнӕм. Ис нӕм цалдӕр фестивали, мӕнӕ сӕ ам ӕрывӕрдтой Амыраны рухс сывӕллӕтты театрты хсӕн, мӕнӕ Сырдоны фӕдонтӕ, мах сӕ аразгӕ фӕкӕнӕм ацы фестивальтӕ. Ӕмӕ дзы нӕ театры, ирон театр, дыгурон театры актертӕ ӕмӕ режиссертӕ вӕййынц жюрийы уӕнгтӕ. Дӕнцӕг дӕр хӕссӕм нӕ ныхасмӕ. Нӕ фӕстаг спектакль, нӕ равдыст «Сау мигъ». Ӕмӕ уыдис нӕм равдыст, кӕцымӕ ӕрбахуыдтам, фӕдзырдтам ӕмӕ нӕм ӕрбацыдысты зӕрдиагӕй аивады кусджытӕ, Ирыстоны аивады кусджытӕ иу цалдӕрӕй ӕмӕ бакастысты ӕмӕ загътой сӕ хъуыдытӕ. Мах байхъуыстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аныхас кодтам не хсӕн, нӕхимӕ цыдӕр райстам ӕмӕ куыд хуыздӕр афтӕ бакодтам. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм. Куы райгуырди театр уӕд афтӕ у. Ерод бынтон ӕрыгон уыдыстӕм не ппӕт дӕр ӕмӕ ӕппындӕр фӕндӕттӕ нӕм ницы уыд. Фӕлӕ нӕм уӕд уӕлдай о, Уый аивадыл дӕр бӕрӕг у. Бӕрзондӕй бӕрзонддӕр кӕй кӕнут, уый. Театры йӕ дӕсныйадыл йӕхи чи баууӕндын кодта, уыдонӕй дарддӕр ацы хъуыддагыл исчи ацыдис ахуыр кӕнынмӕ. Театр куы райдыдта кусын, уӕд Руслан уыд фӕстаг курсы аграрон университеты автомобильный факультет. Ӕмӕ куы бакасти, уӕд загъта, адонӕн хъуамӕ дӕсныйад бацамонон ӕз. Ма ацыд Мӕскуымӕ, Щукинский училищемӕ, ӕмӕ уый фӕци каст. Мӕ рбацыдмӕ нын ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдта. Уый иу. Ноджыдӕр ма иу хъуыддаг зонын. Азӕмӕт куы кӕс. Азӕмӕт та Хуыцауӕн табу. Телеуынынады кусӕг. Ацы аз Заславский йӕ сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй къамис ӕрбацыд ардӕм ГИТИС ректор Заславский кой кӕн. Хъавыдысты къорд фӕсивӕд равзарынмӕ хореографион факультетмӕ. Кӕд иннӕтӕн загътой дыккаг тур, уӕд Азӕмӕтӕн загътой, ды дыккаг турмӕ ма Сӕ цӕстыл ӕрӕвӕрдтой иу ныхасӕй. О, дӕ гӕххӕтт ӕрбахӕсс, мах дӕ исӕм. Азӕмӕт аивады бӕрзӕндтӕм куыд схиза, уыцы хорзӕх йӕ уӕд Хуыцауӕй. Еу кизгӕ ма нӕмӕ адтӕй Кира, Галити Кира. Ахур кодта ами медицинский академий. Ма театрмӕ ку рбацудӕй, уотӕ зӕрдӕмӕ уотӕ хъӕбӕр фӕццудӕй ма уотӕ загъта, ӕз гъӕуама Мӕскумӕ рандӕуон. Рандӕй Мӕскумӕ, Щуки исахур кодта, е нур ба Мединститут ныууагъта афтӕмӕй? Фӕци, координатурӕ дӕр фӕци, афтӕ. Ма рандӕй Мӕскумӕ, уоми ба Щуки йӕхе исахур кӕнун кодта, ма нур ба косуй актрисӕй. Кӕм? Съемкитӕй ма фӕууй ести сериалте, кенӕ Ирыстонмӕ нал сыздӕхтис? Мӕскуйы косуй нур. Рӕстӕг ӕз цӕуыл ахъуыды кодтон хъысмӕтыл, хъысмӕт куыд диссаг у, нӕ? Ӕцӕгӕйдӕр сельхоз ахуыр кодтон, ну, нӕхи хсӕн нӕ уарзон сельхоз, нӕ? Аграрон университет. Фӕлӕ хъуыддаг афтӕ рауади мӕ мӕ уымӕн студвесна кӕй хонын куы уыди, уӕд райдыдтой лӕппутӕ кусын, уыцы рӕстӕг уыдис уыцы куыст, Амыран райдыдта йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, йӕ равдыстытӕ. Мӕ-иу кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр бацыдтӕн равдыстытӕм. Мӕ-иу куы федтон уыйбӕрц ӕнтыстджын фӕсивӕд, курдиатджын, уӕд-иу дис кодтон, мӕ хъуыды кодтон, куыд хъуамӕ рацӕуай сценӕмӕ, куыд нӕ хъуамӕ фӕтӕрсай, уый дӕм цы курдиат хъуамӕ уа, цӕмӕй рацӕуай, цы ныфс дӕм хъуамӕ уа, мӕ исты радзурай, равдисай. Мӕ дис кодтон, мӕ мӕмӕ дӕр куы бацыдысты факультеты студвесна, зӕгъгӕ, исты равдис нӕ, цытӕ дзурыс, ӕз куыд хъуамӕ радзурон, ӕз ницы зонын, нӕй уымӕн гӕнӕн нӕй. Дыууӕ азы рацыди, ӕмӕ афтӕ рауади, мӕхӕдӕг Мӕскуымӕ ацыдтӕн. Щукӕй скъола фӕдӕн, Щукинский скъола. Актер дӕсныйад райстон ӕмӕ фӕстӕмӕ куы ссыдтӕн, уӕд Амыранмӕ кусынмӕ бацыдтӕн. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдтон Амыраны. Ӕмӕ абоны онг ам дӕ? Хъысмӕт, цы зӕгъӕн хъӕуы? Хъысмӕт, уый хъуыды дӕр ыл никуы кодтон, фӕлӕ афтӕ рауади. Битарты Сашӕимӕ иумӕ ахуыр кодтой. О, иу факультеты. О, нӕ театрӕн уыди сыххӕст афӕдзмӕ йын уыди концерт. Театрӕн афӕдз сыххӕстӕгӕн скодтам концерт. Ӕмӕ дзы ахӕм репризӕ уыди, зӕгъын, уадз ӕмӕ зрительтӕ исчи арфӕ ракӕна. Мадам чи? Мӕ хъуыды кӕнӕм, уыди ӕвдӕм июль. Мӕ зӕгъын, давай ӕвдӕм июль нӕ райгуырӕн бон, концерт ӕвдӕм июлы. Мӕ зӕгъын, седьмой ряд, седьмое место сыстӕт. Чи дзы баддзӕн махӕн, махӕн суӕлдай. Мадам сылгоймаг дӕр уӕд чи фӕнды, уӕд суӕлдай. Уӕд ын Битарты Сашӕ куы разынд. Афтӕ ӕнхъӕлдтӕн, институтмӕ бацӕуын хъӕуы, университетмӕ, цӕмӕй бахауай театрмӕ. Ӕмӕ фыццаг курсмӕ бахаудтӕн, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ рауади студийы набормӕ бахауын. Студвеснайы цӕттӕ кодтам, ӕмӕ дзы уыди театрӕй лӕппутӕ. Ӕмӕ уыдонимӕ райдтам цӕттӕ кӕнын студвеснамӕ. Ардӕм-иу театрмӕ ӕрбацыдыстӕм изӕрӕй, ӕмӕ-иу ам репетировать кодтам, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм. Уӕд нырма никӕй зыдтон ам хистӕртӕй ӕмӕ Кӕцы аз уыди? Уый уыди 2009 азы. Ӕмӕ хистӕртӕ-иу ӕруынынц мах ам архайӕм, ӕмӕ-иу уже куы цыдысты хӕдзармӕ куысты фӕстӕ, уӕд-иу лӕппутӕ афарстой, ам уыдзыстут хсӕв, гӕнӕн нӕй, баззайдзыстӕм. Ӕмӕ уӕд кӕнӕ хӕринаг ӕрбахастой, кӕнӕ ӕхца ныууагътой, уӕхицӕн исты балхӕнут, зӕгъгӕ, мӕм уый тынг диссаг касти. Ӕцӕгӕйдӕр бинонты хуызӕн уыдысты, ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Иу цасдӕр уайсадгӕ кӕнут, уый цӕимӕ баст у? Уайсадгӕ уымӕ не вдисут уӕ дӕсныйад, не вдисут концерттӕ, адӕмы чи хъӕлдзӕг кӕны, ахӕм концерттӕ? Мах иннӕ театртӕй уӕлдай хауӕм фӕсивӕды комитетмӕ. Ӕмӕ нӕ куысты сӕйрагдӕр хабӕрттӕ сты фӕсивӕдимӕ кусын, фестивальтӕ, спектакльтӕ скъоладзаутӕн. Фӕлӕ адӕм фылдӕр бахъуыды кӕнынц мӕнӕ нӕ хъӕлдзӕг равдыстытӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон ирддӕр сты. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ дунейы тӕккӕ цы уавӕр и, ӕмӕ нӕ республикӕйы нӕ фӕсивӕды хуыздӕртӕ цӕуыл тох кӕнынц, ӕмӕ нӕ паддзахад цӕуыл тох кӕны, рӕстдзинадыл. Стыр хъыгагӕн, нӕ бирӕ ирон бинонтӕ ӕртӕккӕ сты сау чидӕр ахӕмтӕ. Уымӕ гӕсгӕ куыддӕр нӕм уый раст нӕ кӕсы, ӕмӕ мах хъӕлдзӕг хабӕрттӕ хъуамӕ вдисӕм. Бӕрӕгбӕттӕ уыд мӕнӕ сылгоймӕгты бӕрӕгбон, стӕй Ног аз бӕрӕгбон. Мӕ бынтон адӕм сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц, бынтон афтӕ дӕр хорз нӕу, зӕгъгӕ. Сау зӕгъӕд ӕмӕ нӕ рӕстӕг та схорз уа, уӕлахизимӕ схӕццӕ уӕнт нӕ бӕлцӕттӕ сӕ хӕдзӕрттӕм. Рӕхджы, Хуыцау зӕгъӕд, баздӕхӕм бавдӕлӕм ӕмӕ азарӕм. Гаци куыд загъта, зарынӕй дӕр фӕстейы нӕ фӕлӕудзыстӕм. Ӕрмӕст дзы мӕнӕй дӕсныдӕр бахъуыд. Дымгӕ сыфтӕрты Макуы кӕнут тыбар-тыбур, Цӕуыл кӕнут сыбар-сыбур? Схъӕр мын ӕй кӕнут сусӕгӕй, Тулдзӕй нӕзыйӕ сусхъӕдӕй, Йӕ уарзон чи у Сӕлимӕтӕн, Аххосджын чи у, уый мӕтӕн. Мӕнӕ фӕзагътой сыфтӕртӕ, Мах дын куы не стӕм къутӕртӕ. Нӕу нӕ чызгайы сусӕгдзинад, Рӕузонд дымгӕйӕн зӕгъинаг. Дымгӕ нынниуы, ныззары, Йӕ тых бӕлӕстыл ӕвзары. Сыфтӕртӕ зӕхмӕ ӕрыппары ӕмӕ сӕ доны ныккалы, ӕмӕ сӕ доны ныккалы, ӕмӕ сӕ доны ныккалы. Таймураз куыд загъта, кусӕм ма аграрон университеты сельхоз кӕй хонынц, уый ахуыргӕнӕгӕй. Емӕ афтӕ арӕх фӕфӕрсынц, ӕмӕ уӕ бон куыд у, ома сценӕйы ахӕм хуыз вӕййыс, федта. Студенттимӕ тызмӕг дӕ? Нӕ, тызмӕг нӕ дӕн. Мӕ кармӕ гӕсгӕ кӕрӕдзиуал ӕмбарӕм. Мӕ куы радзурын мӕ темӕ бафӕрсын, исты фарстатӕ уӕм и? Вот кӕсыс, искӕмӕ уӕ ис исты фарстатӕ, вот сӕ къухтӕ сисынц цалдӕрӕй, ма фӕрс, вот кӕсынц мӕ, ӕз хъӕумӕ кӕсын цӕттӕ кӕнын, тӕккӕ мӕ темӕмӕ гӕсгӕ исты дзуапп ратдзӕн. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис уырыссагау зӕгъдзынӕн, мӕ ахӕм фарста вӕййы, а как вы можете? Ну, ома, цы можете? О, ну, бӕлвырдӕй нӕ бамбӕрстон, ӕмӕ та ома, зӕгъын, куыд у, цӕмӕ гӕсгӕ фӕрс. Ома, дам, дам, зон концерты уыдыстӕм, дам, дӕ федтам ахӕм хуызы, ныр та, дам, афтӕ, мӕ, дам, куыд уӕ бон, дам, афтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ куыд аивыс, Ӕвӕццӕгӕн, мӕ, ну, разӕгъгӕ, ӕз тынг бузныг дӕн, афтӕ студенттимӕ кӕрӕдзи кӕй ӕмбарӕм. Стӕй ма хорз уый у, ӕмӕ ӕххуысдзинад иу цы куыст дыууӕрдӕм дӕр у. Ома нӕ актерон ӕгъдау мах ӕвдисӕм ахуырады. Мах та уырдыгӕй хӕссӕм фӕсивӕд йӕхи цы миниуджытӕ ис, цы ӕртӕккӕ ахорӕнтӕ. Ды зонын ӕй, кафыныл сӕ кӕй ахуыр кӕныс актерты, ам дӕ бинонты. Арӕхдзинӕдтӕ алкӕмӕ дӕр алыхуызон вӕййынц, фӕлӕ хъуамӕ актермӕ зивӕгдзинад ма уа. Миниуӕг куы вӕййы, уӕд кусын дӕр фӕцӕуы. Мӕ ӕппӕлыны хуызӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ не хсӕн ахӕм лӕппутӕ нӕй, ахӕм чызджытӕ нӕй. Кафын кӕмӕ нӕ цӕуы. Кафын кӕмӕ нӕ цӕуы. Рустам арӕхсы кафынмӕ. Ӕз та ӕндӕр хуызӕн зӕгъын, мӕ мамӕ разы, мӕ мӕм ӕз бафтаудзынӕн, мӕнӕ ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд фыццаг курсмӕ бацыдтӕн сельхозмӕ. Ӕмӕ мын Аслан преподавать кодта. Ӕмӕ фыццаг занятимӕ мӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнын, уый тыххӕй мӕ однокурсниктӕ дзырдтой, ӕмӕ ӕз уыцы къорды дӕн. Мӕ зӕгъдзысты, тӕккӕ йын сывӕрдзӕнис уыцы нӕу слӕудзӕн, сбаддзӕн мӕ фондз сывӕрдзӕн. Ӕмӕ йӕ радзырдтон. Ну, мӕм сывӕрдта уыцы фондз. Мӕ фӕстӕ дзуапп чи лӕвӕрдта, уый та цӕттӕ нӕхи нӕ бакодта. Мӕ мын ӕртӕ цыппар хатт замечание скодта. Цуцев не подсказывай. Пят мын цы клеткӕй сӕвӕрдта, уый мӕм афтӕ дыууӕ дих акодта ӕмӕ дзы дыууӕ сӕвӕрдта. Рустам, дӕ разы иу миниатюрӕ трамвайы кӕм цӕут, нӕ? Йом ды ахӕм пъартфелджын, ой искӕмӕй бӕлвырд искӕмӕй райстай ё сахурӕнтӕ сельхозы ис ахӕм адӕймаг ӕви уынджы федтай? Ӕртӕ уыдысты. Мадзал кӕмӕйдӕр, кӕмӕйдӕр райстон йӕ цӕстӕнгас, кӕмӕйдӕр йӕ хъӕлӕс, кӕмӕйдӕр та мӕнӕ куыд цӕуы, куыд-иу рацыди сельхозы кӕрты, уый райстон йӕхи куыд мӕнӕ пъартфелимӕ. Мо уырдыгӕй райстон уӕлдай. Уый аипп нӕу. Бахатыр кӕнут! Искӕмӕн ахӕм зонгӕ ис, кӕмӕй райстай уыцы ахорӕнтӕ, ӕз кӕй зонын, мах кӕй зонӕм, искӕмӕн уӕ у йӕ бон раппӕлын? Арӕхдӕр кӕй нӕ зонӕм, уыдонӕй фӕисын. Тӕрсгӕ сӕ кӕнут иннӕтӕй? Ӕппындӕр кӕй нӕ зоныс, уымӕн ӕмӕ цы номыр нӕм и, репкӕ. Радзур ма сӕ, Тамик. Сатирӕйы хабар афтӕ у, мӕ царды мидӕг уӕддӕр хуыздӕр у. Ирддӕр вӕййы царды мидӕг. Мӕ уӕддӕр сценӕмӕ рахӕссӕм, адӕм базонынц, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ситуаци. Мӕнӕ Вика булк кӕм ласӕм, уым Вика хъазы мысты. Ӕмӕ йын ис ахӕм, куыд фӕзӕгъыс ӕмӕ? Ай ныххафӕнӕй дзӕбӕх ныххаф, сӕхимӕ дзӕбӕх фӕзмӕт сметанайыл дзӕбӕх ауад ӕмӕ Эрой кӕцӕй дам, ой дам кӕцӕй у, зӕгъгӕ. Мӕ базар мын афтӕ рӕнхътӕ-рӕнхътӕ мӕ мӕнӕ дыууӕ лӕджы цӕуынц. Ӕрба йӕ сылгоймӕгтӕ куы дыууӕ лӕджы цӕуынц, мӕ иу иннӕмӕн дзуры. Ам ахӕм салат бахордтам. Цӕуын ахизӕн дзы нӕ уыд, дынджыртӕ уыдысты. Ай-яй-яй, загъта, ам редискӕимӕ хъӕдынцтӕ, сметана. Мӕ иу 10 минут бӕрц салат кой кодта. Иу диалогӕн хъӕуы цалдӕр фразӕимӕ цы нӕ бон ссарын, уыдон та салат кой 10 минут кодта. Телефонӕй куы фӕдзурынц, уый дӕр тынг худӕг у. Мӕнӕ, дам, концертмӕ уыдзӕн, о, худӕг, дам, у, нӕ? Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, зын. Ну, тынг худӕг, дам, у, худдзыстӕм мах. Зӕгъын, ага, нӕ зон, кӕд... Кӕд уӕ хъуыдзы исчи акӕна. Уымӕн мын уӕд райсоммӕ билеттӕ кӕд гӕнӕн ис, райсоммӕ дзы нӕй хъыгагӕн, иннӕ бонмӕ зӕн райсут бадам. На, иннӕ бон нӕм бадӕнтӕ, иннӕ бон. Иу равдыст нӕм нӕй циркмӕ, нӕ алыхуызӕн сырдты кӕм фӕзмынӕм. Мӕ зом февдисын Морзойты котик. Ома мӕнӕ денджызы цы котиктӕ вӕййы, уыдон. Ма уый дӕр уыимӕ баст у. Мӕ куы райдыдтам, уӕд нӕм паддзахадон дӕр куы нӕма уыдыстӕм, уӕд уӕлӕдарӕс чи кӕцӕй хаста, чи кӕцӕй мӕрдӕ иу костюм комбинезоны бӕсты хӕлаф хицӕнӕй, майкӕ хицӕнӕй, ӕмбулафкӕтӕ ифтаугӕ. Ма уый фӕстӕ гыццыл нӕхиуыл куы фӕгъӕздыстӕм, уӕд зӕгъын, Рустам нӕ костюмер, зӕгъын, ма зӕгъ, мӕнӕ директорӕн мӕнӕн хца радта, ӕмӕ заказ кӕнӕм дзӕбӕх костюмтӕ кӕнод, тагъд ивын дӕр сӕ хъӕуы. Ма зӕгъын, ну фӕнды мӕ. Мӕ хорзӕгӕ загъта Дзамболат ацот. Мӕ Рустами ма ацыдыстӕм хуыйӕгмӕ, мӕн Рустам ӕмбарын кӕны. Мӕнӕ, дам, денджызы котик нӕ вӕййы, мӕ уый кӕсы, о, мӕ, дам, ахӕм хъуымац, дам, нӕ хъӕуы сау, мӕ, дам, мӕнӕ цыма хуылыдзгомау, афтӕ, дам, куыд уа, ӕрттива куыд уа. Мӕ сылгоймаг кӕсы, хорз скӕндзынӕн. Ацыдыстӕм. Примеркӕмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ уӕлӕуц комбинезон скодтон, уӕд мӕм ахӕм дзӕбӕх фӕкасти мӕ Рустамӕн. Иу равдыстмӕ мын иу та сызгъӕрин кӕсаг дӕн. Ну, афтӕ рауад. Дӕнджер кӕсаг. Мӕ Рустамӕн зон, цӕй ма, уымӕн ӕмзӕн хца, хца мӕн ӕмзӕн баззад, мӕ ман мӕ ныххӕст, мӕ сызгъӕрин кӕсагӕн дӕр, уымӕн дӕр зон дзӕбӕх уӕлӕдарӕс скӕнӕм, цӕмӕй зӕгъын, фидауа. Емӕ хорзӕг, ӕмӕ лӕууын комбинезоны, уый сылгоймагмӕ дзуры, иу иу ма нӕ фӕнды иу костюм, уым та мӕнӕ ацы лӕгмӕ цыма сызгъӕрин кӕсаг у, афтӕ, дам, ахӕм уӕлӕдарӕс. Хъуымацдӕр, дам, ӕрттиваг куыд уа, сызгъӕрин. Сылгоймаг Рустаммӕ бакӕсы мӕ бакӕсы мӕ лӕппутӕ кӕм кусут, кӕм? Мӕ зӕгъын, аквапарчы. Уый ома, ома цалынмӕ ӕмбарын кӕнай, кӕм кусыс, цӕмӕ дӕ хъӕуы. Раст дзурыны дӕсныйад, уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ уыцы дӕсныйадыл ахуыр кодта Галазты Земфирӕ. Уый фӕстӕ Цырыхаты Розӕ, нӕ? Ӕмӕ уӕ гьер цӕуыл сахуыр кодтой уыцы дыууӕ сгуыхт адӕймаджы? Уыдон куы равдисиккат, уый мӕ фӕнды. Ӕмдзӕвгӕйы хуызы, зӕгъӕм. Мыййаг, хӕсты быдыры искуы куы фӕуон мард, ӕмӕ куы аскъуыйа ӕмбисыл мӕ рӕзгӕ цард, мыййаг, куы нал фӕуон кӕронмӕ мӕ зарӕг ӕз, ӕмӕ куы бамыр уа бынтондӕр мӕ сонт хъӕлӕс, мыййаг, куы фӕсыккой мӕ фӕндтӕ, мӕ рӕзгӕ цард, о курын уӕ, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕз иу хъуыддаг, зӕгъут-иу мын, мӕ зӕронд мадӕн куы фӕуа хӕст, Хӕсты быдыры зӕхх фӕмардтӕн цытимӕ ӕз, зӕгъут-иу ноджыдӕр Кавказӕн. Салам мӕнӕй, ӕцӕг хъӕбулау дӕ зӕгъ уарзтон зӕрдӕбынӕй. Ног чызг нӕм ӕрбацыди, мӕнӕн нӕ равдыст дзӕбӕх нӕ зыдта. Хъӕргӕнджытӕ, зӕгъгӕ, нӕм ахӕм интермеди ис. Ма ӕз мӕ реквизит бацӕттӕ кодтон, ведра, бандон ӕмӕ ма дзы ма рлӕууыди. Разылдтӕн мӕ реквизит. Хъугдусгӕ, ома хъугдусынмӕ раст. Хъугдусынмӕ, о, рацыдтӕн. Разылдтӕн мӕ реквизит нӕй. Мӕ гуырбонтӕ зӕгъын цы фӕци. Алыгътӕн мӕ агурын, Тамик йӕхи сценӕйы мары. Ныр спектакль цӕуы афтӕмӕй, нӕ? Ӕз уже хъуамӕ рацыдаин афтӕмӕй. Ӕз ӕм хойын, ракӕсӕг, о, мӕ уый хъуамӕ рацӕуа. Ӕмӕ нӕй, мӕ нӕй, мӕ нӕй, мӕ нӕй. Мӕ гримеркӕмӕ бацыдтӕн, мӕ зӕгъын, кӕм и мӕ реквизит? Мӕ мӕм уыцы чызг, а я думала, это уборщица там оставила, зӕгъгӕ. Ужас, зӕгъын, тагъд ӕри-ма мын мӕ ведра. Рахастон ӕй кӕддӕр, рацыдтӕн сценӕмӕ фырдиссагӕй мӕ къалос дӕр рахауди. Тамик уый куы федта, уӕд къалос систа, мӕн дӕр систа, мӕнӕ кулисӕ. Поклон, поклон ӕмӕ нал ӕмӕ нал цыди сценӕйы, йӕ къалос йӕ къах нӕ цыди. Фӕндыди мӕ ирон театрмӕ, ну, цӕгдӕр хӕдзары дӕр дам, ирон театр хъуамӕ уырдӕм кусай, зӕгъгӕ, уым хъуамӕ. Уыдоны дӕр фӕндыди, дӕ бинонты дӕр фӕндыди ирон театры цӕмӕй кусай, уый? Театрмӕ. Уыдоны фӕндыд, дӕр ӕй нӕ Мӕнӕн цӕуылдӕр уыди, сценӕ мын раттын дӕр кӕм фӕнды дӕр. Мӕ, ну, ӕстӕм къласӕй мӕ скъолайы мӕнӕ Хъаныхъуаты Джауырӕн йӕ мад, мӕ мадимӕ иумӕ скъолайы кусынц, мӕ, дам. Мӕ фырт, дам, театры Амраны иумӕ, дам, дӕ фырты дӕр, дам, дын бакӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Афтӕ мӕ ӕрбацыдтӕн. Сыфцӕй дӕр баластой иу ныхасӕй, нӕ? Ам куы федтон, уӕд ма мын ирон театры тыххӕй ницы зӕгъын, фӕлӕ Азаров дӕр мӕнӕ, дам, графакмӕ бацӕудзынӕ, графак, дам, ахуыр кӕндзынӕ, зӕгъгӕ. Мӕ Асланы тыххӕй мӕ ӕрбацыдтӕн мӕ ныр ӕмӕ уыдтон Асланы кафджытӕн дӕтты худӕм иумӕ сценӕйы дӕр мӕ бацыди костюмты, ӕз ахӕм уже худӕгӕй кӕсын Асланы. Ӕмӕ ахӕм Скажешь, Ханикаев. Мажан уже иннӕтӕй мын уыди дӕр кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕг нӕ у, ахуыргӕнӕг уыди. Дӕхи хион хуыздӕр, уый дӕ не мбары. Мӕ мад уже хорз нал фӕкасти, мӕ сӕ исты дам сахуыр кодтай, мӕ ну афтӕ зӕн иу гыццыл. Нал ему уырныдтам. Он преподаватель, та Ӕр мын ахъуыды кодтон, сымахмӕ байхъусгӕ. Ерыс та куыд бахаудтӕн. Алагиры, цӕрӕнбоны Алагиры, ахуыр дӕр Алагиры Кӕдӕм кодтон. бахаудтӕ? Бахаудтӕ, зӕгъгӕ, ӕрбацыдтӕн Ардӕм фыццаг рацыд. театрмӕ. О, телеуынад размӕ театрмӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ Алагиры, йӕ Алагирӕй дарддӕр-иу дзаумӕттӕ ӕлхӕнынмӕ ацыдыстӕм горӕтмӕ, ӕмӕ йӕ уыйадыл фӕцис, ӕндӕр дзы ницы уыди. Ӕмӕ ахуыр дӕр фӕдӕн, Зӕнджиаты Хсармӕ дӕр фӕкафыдтӕн дард бирӕ рӕстӕг. Мӕ горӕтмӕ уже ахуырмӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ уӕд мӕ мад мӕнӕн дӕр амонын райдыдта. Ахуыр хорз у, фӕлӕ ма дӕхи гыццыл аивадырдӕм дӕр айс. Мӕ ӕз горӕт аивадырдӕм. Ирон театры раз рахызтӕн остановкӕйы мӕ уӕртӕ Дружбӕмӕ бахӕццӕ дӕн. Фӕндагыл цӕугӕйӕ хъуыдытӕ кодтон, зонгӕ никӕй кодтон, ӕр мын чи бацамона, ахӕм театртӕ, ансамбльтӕ дзы. Фӕлӕ рӕсугъд ансамбль агуырдтон. Фыццаг уал агуырдтон ансамбль. Кӕсын молодежный театр Амран, набор, ӕмӕ дзы ӕртӕ положенийы: актерское мастерство, хореографическое искусство ӕмӕ музыкальный. Мызӕн ай ёй фыццаг федтон, мызӕн хой ардӕм бафӕлварон. Мӕ куыддӕр фыццаг куы рбацыдтӕн, мӕ заявлени, анкетӕ ӕрбахастон, фыццаг Зауырбегы федтон. Ӕмӕ костюмты мӕ ахуырӕй ӕвӕццӕгӕн ӕрбацыди куыстӕй, ӕмӕ мӕн ауыдта ӕмӕ ма цы акодтаид, мӕ зӕгъын, мӕнӕ ӕрбахастон мӕ анкетӕ дӕр. Зонгӕ дӕр нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ хай зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, ам сӕ хицау. Мӕ ахӕм тыхст кодтон. Дыууӕ-ӕртӕ къуырийы ма баззади, дзурдзыстӕм, дам, дӕм дзурдзыстӕм. Мӕ ӕртӕ къуырийы дӕргъы афтӕ маршруткӕты бадтӕн, мӕ телефон дӕр афтӕ хӕцыд. Ӕмӕ зӕгъын, куы ӕрбадзурой, уӕд ӕй куы нӕ базонон. Ӕмӕ студимӕ куы ӕрбацыдтӕн, куы мӕм ӕрбадзырдтой, уӕд дзы 10 ӕмӕ 20 сывӕллонӕй фылдӕр уыди. Мӕ иууылдӕр бадӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мод дуармӕ нӕм, уым гыццыл бадӕн уыди, мӕ Тамик уым бады. Ӕмӕ йыл костюмтӕ дӕр нӕ уыд, йӕ дзаумӕттӕ фӕивта, мӕнӕ театры куыд ӕнцондӕр у. Мӕ Тамиккы фӕрсын, мӕхимӕ гӕсгӕ та Зауыр агуырдтон. Зауырбег зӕгъын. Директор. О, ныр цыдӕр ма афарста ӕмӕ зӕгъын, ого, зӕгъын, мӕнӕ зын, уал директор. Ӕрмӕ афтӕ касти, уыйбӕрц сывӕллӕттӕ куы федтон, зын ардӕм ӕз куы нӕ бахауын, уӕд, уӕд та дарддӕр кӕмыты агурдзынӕн, чи йын цы зоны. Мӕ уӕд ам дзурынтӕ райдыдтой, бахъуыды кодтон ӕмӕ мӕнӕ Байсогъуырты Лаура Алагира иумӕ афтӕ гуыццыл Лаурайы фӕрсынтӕ райдыдтон, мӕ зӕн чи куыд цы. Ам, дам, хорз у, дам, дзы иу аз архайын, мӕнӕ, дам, Зауыр, адон, дам, сельхозы кусынц. Мӕ зӕн Зауыр, зӕгъын, замбӕттыгонд хицауадӕй. На, Зауыр ам актер, актер у, хуымӕтӕг актер. Хицау ӕртӕйон бадти, мӕ зон ком бадти. Уӕлӕ, дам, дуармӕ, дам, бадти, мӕ, дам, фӕстӕ нӕ йӕхицӕн дӕр загътон. Ам, зӕгъын, афтӕ ӕнхъӕлдтон, мӕ зӕн, дывӕццӕгӕн исты завхоз дӕ. Цымыдис хабӕрттӕ радзырдтай. Ахуыр фӕдӕн музыкалон скъола, театралон отделенийы. Мӕ мӕ ахуыргӕнӕг ныффыста, мӕнӕ театр Амыран. Ӕмӕ, дам, сӕм бадзур. Бадзырдтон, баныхас кодтам. Дыккаг бон кусын райдыдтам. Тынг гыццыл рӕстӕг нӕм уыдис, цӕмӕй уыцы спектакль сӕвӕрӕм мемӕ. Фӕлӕ талант. Ӕмӕ мын иу тынг баххуыс кодтой мӕнӕн театры кусджытӕ. Уӕд ын чи зоны ӕнцондӕр уыди иннӕтӕй. Ома, цы тыххӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ театралон хайад фӕды скъола, нӕ? Ам никӕй зыдтон мӕ уый тыххӕй. Заргӕ дӕр кӕныс? Ер дын дӕ хъӕлӕсмӕ хъусын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зарынмӕ дзӕбӕхдӕр арӕхсыс актеры дӕсныйадӕй. Уӕлдай раст нӕ дӕн? Мӕнӕ нӕм спектакль «Остров сокровищ», уым йӕ сӕйраг роль чи хъазы лӕппу Джим, уый фӕкарджын. Ӕмӕ 10 боны дӕр уыдис, уый 9 боны. Афтӕ нӕ хицау загъта, хъуамӕ, дам, уый равдисӕд срочно, зӕгъгӕ. Ӕмӕ райдтон агурынмӕ Анжела Хосаты, уый та у сӕ театралон отделенийы хицау. Ӕз ӕндӕм ничи ахӕм адӕм истам, мӕнӕ иу лӕппу. Мӕ ӕрбацыд, мӕ афтӕ кӕсы, фӕнды мӕ, фӕлӕ мӕм ЕГЭ-тӕ уыдзӕни. Зӕн ЕГЭ-тӕ зӕн кӕд уыдзысты ма, мӕ зӕн мӕ нӕ ӕрхъӕуы. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕмӕ тынг диссаг мӕм фӕкаст. Сарӕхсти? О, сарӕхсти, ӕвӕццӕгӕн, уыцы скъолайы, музыкалон скъолайы тынг диссаджы дӕсныйӕдтӕ райста. Ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ бон баци иннӕтӕй дӕлдӕр нӕ уыд. Карта! Стӕгдары сакъадах! Цырддзасты мӕсыг! Хурыскӕсӕнырдӕм 28 санчъехы! Ӕртӕ бӕрзонд бӕласы рӕнхъӕй сӕйраг хӕзнавӕрӕн ам! Къухӕвӕрд. ДФ. Джон Флинт! Ливси, ӕз дын зӕгъын, дӕ вӕстиатӕй хъуамӕ ныууадзай уыцы ӕнӕпайда куыст. Ӕз тӕккӕ райсом цӕуын Бристольмӕ ӕмӕ ӕртӕ къуырийы мгъуыдмӕ, на, дыууӕ къуыримӕ, на, 10 боны фӕстӕ ам лӕудзӕн ӕппӕты хуыздӕр нау, ӕнӕхъӕн Англисы мбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Стӕй ӕппӕты сӕрӕндӕр наудзогты къорд. Хокинс, да цӕудзӕн еуӕ юнгӕйӕ, дӕуӕй рауайдзӕн ӕйкӕттӕ юнгӕ. Ливси, науы дохтыр, ӕз адмирал, фурдаг дымгӕны уайтагъд зымп зӕгъгӕ бадавдзӕн уыцы сакъадахмӕ, ӕмӕ уым фӕлинты хӕзнатӕ хъазгӕ-худгӕ ссардзыстӕм, и, Ливси? Цыппӕрӕм скъолайы ахуыр кодтон Алагиры. Мӕ мӕ ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Мӕргъиты Инга ӕрбаппӕрста мӕм положение Амраны рухсы фестивалы положение. Мӕ мын афтӕ зӕгъы: Лаура, адон чи сты, уый зоныс? Зӕгъын, чи сты? Мӕн Амыран, зӕгъгӕ, Амыраны театрӕй кӕнынц, зӕгъын. Амыран сты, мадам. О, мадам, радзур сын исты ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ кӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуай, уӕд дӕ сӕ къордмӕ райсдзысты. Мӕнӕй хъал дӕр ма хъалӕй схонӕм весы, схонӕм базыртӕ мыл разади, все, цӕуын, ӕмдзӕвгӕ дзурын ӕмӕ раммӕ цӕуын. Мӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ дзы фыццаг Асланы федтон, Баситы Асланы. Ӕз ӕй куы федтон, Мӕ цинӕн кӕрон нал и, зӕгъын, ӕцӕгӕй дӕр уый у. Цыма исты роль хъазы. Тынг, куыд ӕй зӕгъон, ӕхсызгон мын уыди Асланы фен. Уӕддӕр мын ныллӕгъстӕ кодтой нӕхимӕ, мӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ та дзы Зауыры федтон кӕныкӕмӕс дӕр. Емӕ абон уыцы уӕларвон адӕм хсӕн дӕр. Ӕрбацыдтӕн тынг хъаудтӕн мӕхицӕй, уӕртӕ Бекъойты Розӕимӕ интеллект ахуыр кодтон мӕ ӕрбацыдтӕн мӕ дын уӕртӕ объявление-тӕ кӕм вӕййынц, доска, уым кӕсынмӕ выговор, занесение в личное дело, репетицимӕ размӕ не рбацыдтӕн. Фӕтарстӕн, мӕ бон дзурын дӕр нал уыди, ома нӕхимӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ дын радзырдтон мӕ мадӕн, мӕ мой ницы дзуры. Ма хъусыс мӕм зӕгъын, афтӕмӕй афтӕ. Мӕхи сӕр уый не ахста, театрмӕ куы рцыдтӕн, уӕд заявление дӕр куы нӕ ныффыстон. Числиться дӕр куы нӕ кодтон, трудовой, фӕлӕ выговор в личное, занесение в личное дело. Личное дело дӕр ды куы нӕ Личное дело дӕр мын. Ма дзы дӕ мыггаг федтай? Сӕрмагондӕй йӕхицӕн. Уӕд та иу ахӕмы сӕрды хъӕумӕ ацыдтӕн. Аслан та денджызмӕ цыди, кӕдӕмдӕр цыди. Театр нӕм уыди черепахӕтӕ. Мӕ мын Аслан куы цыди, уӕд афтӕ зӕгъы, дӕ цӕстмӕ-иу сӕм фӕдар, мадам-иу сӕ хӕринаг иуркы афойнадыл. Абон дӕр ма сты? Хъӕумӕ ацыдтӕн. Куыдӕй сты, ай сын лӕвӕрдта. Ферох мӕ сты. Ныр дын мӕм театры Дзамбулаты чидӕр мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ, дам, Аслан, дам, дӕуӕн бабар кодта хӕринаг. Хӕфсыты. Хӕфсытӕ, ну. Суазал дӕн, зон. О, мадам амардысты. Ныр мӕн агурынц, ӕз бамбӕхстӕн, уыцы черепахӕты тыххӕй бамбӕхстӕн, зынгӕ дӕр нал кодтон. Мӕ уыд сентябрь куы рбацыдтӕн, мӕ уыцы аквариум куы федтон, уӕд сулӕфыдтӕн, зӕгъын, фервӕзтысты. Ома ӕцӕг нӕ мардысты? Адон сӕм зылдысты, фӕлӕ мын афтӕ барӕй. Аквариумы кой скӕнын дӕ зӕрдыл Зауыр нын иу хатт бавзӕри. Приступ ӕм уыд йӕ уыргтӕй. Мӕ йӕм скорый ӕрбацыд. Ӕмӕ аквариум йӕ тӕккӕ бынмӕ диван, ӕмӕ йӕм хуыссы. Скорыимӕ ма уыди дыууӕ практиканткӕ чызджы. Мӕ федтой мӕнӕ лӕппутӕ театр Амыран-мӕ уыцы едӕй кӕсынц мӕ укол скӕнон, зӕгъгӕ, афтӕ Рустам аквариуммӕ гӕсгӕ дзуры, рыбки, дам, отвернитесь. Ӕмӕ дыууӕ практиканткӕйы азылдысты. Ӕмӕ мӕгуыр йӕ дуртӕ ратахтысты. Батраз, цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыс, ӕнхъӕлдӕн. Машинӕйыл фӕцӕйцыдтӕн, мӕ сырх рухсыл куыд агӕпп ластон, уый нӕ бамбӕрстон. Мӕ мӕ фӕсте басырдтой гаистиктӕ, фӕурӕдтой мӕ. Мадам мӕстджын хуызӕй, мадам дӕ гӕххӕттӕ. Ну, мӕ гӕххӕттӕ йын радтон. Ӕз ӕй ӕмбӕрстон, зӕгъын, ну, сырх рухсыл агӕпп ласын, уый хабар ӕнцон дӕу. Мӕ уалынмӕ дын мӕ мӕм кӕсы афтӕ, Батраз, кусгӕ та кӕм кӕныс? Мызон театры. Цавӕр театры? Мызон этот, Амран. Амран, ага. Фӕлӕ ма фӕлӕ иу программӕйы уӕм уыдтӕн фыдджын ӕви гамбургер. Афтӕ, зон, ну, Бабабсти кӕсы, кӕсы, кӕсы. Фӕлӕ ма фӕлӕ хӕйрӕджы роли ды нӕ хъазыдтӕ. Мӕхинымӕр О, зудта, дӕн. Ӕцӕгӕйдӕр та хӕйрӕджы роли та Дзамболат нын хъазыди. Дзамболат. Мӕ гыццыл мын фенцондӕр уа гыццыл. Уый тыххӕй мӕхимӕ раст о, зудта роли. Фыццаг рол мын радтой хъуамӕ кулисӕты фӕстӕ лӕууон, мӕ цыдӕр ныхӕстӕ хъуамӕ кӕнон. Мӕ Дзамболат уыди сценӕйы. Мӕ мын загътой, Дзамболат ӕртӕ хатты дӕм куы бадзура, уӕд ӕм иу зӕгъ дӕ ныхӕстӕ. Мӕ Дзамболат уыди цыдӕр зӕды хуызӕн. Мӕ профессионал, профессионал. Мӕ ӕз лӕууын кулисӕты фӕстӕ. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цалынмӕ ӕртӕ хатты зӕгъа. Ӕмӕ нӕ йӕ фехъуыстон, цал хатты загъта. Ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уый та уже цыппӕрӕм дӕр загъта, фӕндзӕм хатт дӕр загъта. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕуылнӕ дзуры, цӕуылнӕ дзуры йӕ текст. Мӕ зӕн профессионал зӕн йӕхи хоны, йӕхӕдӕг та зӕн текст дӕр ферох кодта. Мама Вика, мама Вика батъӕпп-батъӕпп кӕны, мӕ дам, цӕуылнӕ дам дзурыс дӕ текст, мӕ зӕн, нӕма зын ӕй загъта, дам, уже дӕс хатты загъта, дам. О, такой. Таймураз, Ныр цӕмӕй уӕ равдыстытӕ, цӕмӕй бӕлвырддӕр ӕмӕ ирддӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уой, уый тыххӕй уӕм Хадыхъаты Артуры кой кӕнын мӕ зӕрды ис. Мӕ абон уе хсӕн нӕй? Артур у кандидат наук, республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг ӕмӕ ма у аграрон университеты учхозы директор. Мара сер. Ныртӕккӕ йе руалдзӕджы уыдон мӕн ахӕм теттӕ не Фӕлӕ раст зӕгъыс, Зоя, хер мах концертты номыртӕ афтӕ ивынц, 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 ӕмӕ уым музыкӕ Арӕхсын хъӕуы уыцы хабӕрттӕм. Музыкӕ, мыртӕ, алыхуызон ӕмӕ уой куыд арӕхсы, афтӕ ӕвӕццӕгӕн Мӕ куыд адӕймаг, афтӕ та цы тынг уӕздан Артур уыди адӕймаг. фыццаг актертимӕ сценӕйы. Фыццаг хатт занавес Ныр сценӕмӕ нӕ рахизы? Искуы-иу хатт рахизы, куы фӕхъӕуы, мӕнӕ ахӕм типаж уыд рахизы. Фӕлӕ фыццаг программӕйы уыди сӕйраг рольты алхатт. Ӕмӕ ерыс куыд мыртимӕ кусӕг, афтӕ мӕ бон дзы зӕгъын у, уый дӕсны арӕхсы. Дӕсны арӕхсы. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, сымахӕн та уый у амонд, ахӕм кусӕг уӕм кӕй и, уый. Бузныг, Зоя. Ӕрдӕбон дзырдарӕхстдзинад куы ракодтай, ӕнтысы уын, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ концертмӕ цӕттӕ кодтам ӕмӕ радта нын Таймураз шутка-минутка. Ӕз ма Алинӕ уыдыстӕм, уӕд фыццаг хатт слӕудыстӕм уыцы шутка-минуткӕимӕ. Алинӕ хъуамӕ рацуа ӕмӕ бафӕрса, халамӕрзӕн дӕм ис, авӕр-ма мӕ, зӕгъгӕ. Ма афтӕ цалдӕр хатты мӕ Тамик уӕд Алинӕйы фӕрсы, Алинӕ, халамӕрзӕн дам цӕйас вӕййы зоныс? Мадам, о куыннӕ? Мадам дӕ цӕмӕ хъӕуы зоныс? Куыннӕ дам ӕй зонын? Уымӕ дам ӕй афтӕ бафӕрс, цӕмӕй дам ӕй мах дӕр ӕмбарӕм, цӕмӕ дӕ хъӕуы, уый. Кӕд гӕнӕн йе уӕдӕй радзурдзӕн. Мамӕ Тамикоты бафарста. Алина, халамӕрзӕн цы у зоныс? Мастер, зонун ӕй. Ӕма цу? Платочек. Ото ба цӕмӕ рауадӕй. Ӕз уотӕ ӕнгъӕл ома дигорон дзурд къохмӕрзӕн, ма ирон халамӕрзӕн. Еу дзурдӕй. Уотӕ загътон платочек, Тамик, бунтон гъӕланӕ дӕн. Ног азы концерттӕ вдыста ӕмӕ нын электроцинк кафт цы ис, ластыты ӕмӕ противогазты кӕм кафӕм, уый. Мӕ кафт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кодта ӕмӕ финалы Зауыр хъуамӕ йӕ къухтыл алӕууа. Дана та йӕ фӕстӕ кафыди. Мӕ Зауыр йӕ къухтыл куыддӕр ргӕпп кодта, мӕ Данӕйы нӕ федта, кӕнӕ бынат дзы уыйас нӕ уыди мӕ ластӕй Данӕйӕн йӕ уӕлхъусӕн дзӕхст, зӕгъгӕ. Хӕрзаг тынг сӕ фыдаид, фӕлӕ Дана раст цыма ницы уыди, афтӕ кафы, кафы, кафы ӕмӕ ӕмбӕрзӕн сыхгӕдта. Се ппӕт дӕр сыстадысты сӕ реквизиты фснайынц Даны хуыссы сценӕйыл. Даны цы кӕныс, цы рцыди? Мы уыдӕй базыдтам, сӕ фӕрцыди, ныр чызгӕн йӕ сӕрзил, ницыхуызон нал у. Мӕ диссаг уый уыди, мӕ антракты фӕстӕ фыццаг номеры хъуамӕ Даны раздӕд мӕ дзы кафгӕ кодтаид. Ныр залы та нӕ, мӕнӕ Аминӕ чи у, ӕрыгон артисткӕ бадт, йӕ мадимӕ каф, ну, концертмӕ кӕсынмӕ ӕрбацыдысты. Мӕ просто гримеркӕ мӕнӕм ӕрбацыди, салам сын радтон, зӕгъгӕ. Мах Аминӕ нӕ разӕй скодта. Аминӕ раздӕр Данӕй дзаумӕттӕ дӕуӕлӕ кӕнгӕ мӕ тӕккӕ сценӕмӕ лисгӕ. Ныр сывӕллон та никуы федта, номер дӕр никуы федта. Махӕн видео равдыста, мӕнӕ афтӕ-афтӕ кӕнын хъӕудзӕни. О, рацыди. Мад залы бады. Ныр концерт куы фӕци, уӕд дын афтӕ зӕгъы. Ну, дам, уым фыццаг номеры цы чызг кафыди, дам, мӕ минӕ хуызӕн цы тынг уыди. Фыццаг рол мын радтой репкӕйы гӕды хъазтӕн. Дыууадӕс азы йыл цыди уӕд. Мӕ бадис кодтон, зӕгъын, ер куыд ахъаздзӕн, зӕгъын, махимӕ. Бынтон ӕрыгон чызг. Мӕ йӕ куы ахъазыд, уӕд ма йӕм уый фӕстӕ бацыд, Аминӕ, дзӕбӕх ма йӕ зӕгъӕн, ма хъаз кӕн, уӕд мӕ худӕг ӕрцахсы. Мӕнӕ дигорон репки туххӕн уже еу минкъий радзурдтан. Е ба хъӕбӕр дессаг номерӕй уой туххӕн ӕма алкӕддӕр ести нӕбал ӕрцӕуй, уой ку фӕгъгъазӕн. Еу хатт ба нӕмӕ уӕхӕн случай адтӕй. Дзамболат гъазуй зӕронд лӕги, я внучка ма еу кизгӕ ба зӕронд уосӕ Дзерӕ. Ма еу хатт ӕз сценӕмӕ рацудтӕн, ма гъуама ӕртемӕй чидӕртӕ дзорӕн. Ӕз Дзерӕ ма Дзамболат. Ӕз ку рацудтӕн, уӕд Дзерӕ кулисӕмӕ фӕттӕхуй. Ма фӕттарстӕн, зон, чи рцудӕй, чи адтӕй. Ма Дзамболат мӕмӕ кӕсуй. Чи кодта? Ма зон, ӕз ин чи зонун, ӕз тӕккӕ рацудтӕн. Ма дин Дзерӕ, ну, чидӕр ӕрцудӕй. Ма дин кӕсун зӕнхӕмӕ, уоми ба Е финст тог, ракал. О, тоги тинкъитӕ. Ма Дзерӕ рацӕуй, ма Дзамболат балгъӕр кӕнуй. Мӕ бон ди нӕбал ӕй, дӕу мӕ давление схӕстӕй. Спектаклы рӕстӕджы уӕхи ныхӕстӕй арӕх фӕпайда кӕнут, ӕмӕ сӕм фӕхӕссыс уый фӕстӕ ды? Ома уый уавӕрмӕ гӕсгӕ у. Иу хатт вӕййы, Ерманы Русланӕн арӕх вӕййы, уымӕн ӕмӕ Руслан вӕййы амонӕг. Ӕмӕ уымӕн та ӕнӕ импровизаци ӕнӕ уӕвгӕ нӕй. Наша жизнь, как калейдоскоп, состоит из разных картинок. Но мы почему-то всегда пытаемся найти главный из них. При этом совсем не обращаем внимания на остальные, не менее интересные. Например, такие, которые мы сейчас с вами вместе посмотрим. Короткие юмористические зарисовки из нашей повседневной жизни. Дудиаты Валодя йын иу рӕстӕджы уыди махӕн. Бацыдыстӕм ӕм, Валодя, фӕкӕс-ма нӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕм ахӕм репризӕ дзы вӕййы. Пародия мӕнӕ фарны хабӕртты равдыст нӕй мӕ хьом арфӕтӕ кӕсы, кӕсы мӕ иу арфӕйы та дзы уайдзӕф ома о ведущий нӕ бӕззы, зӕгъгӕ. Мӕ ведущий смӕсты мӕ райдта ӕлгъитынмӕ, дам, дын ӕртӕ Дудиев рарфӕ кӕнӕд ӕрдӕ извещениты, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы момент Дудиев рацӕуы. Ӕнхъӕлӕджы цыд ракӕны Дудиевмӕ, Залымбис фӕзӕгъы, мӕнӕ диссаг, ай дӕр ӕвӕццӕгӕн пароди иннӕтӕ йӕ базонынц, уалынмӕ куы сдзуры, уӕд ӕй... Уӕд ӕй бынтондӕр базонынц. Ӕмӕ, зӕгъын, рацыди, фӕлӕ йын исты репризӕ хъӕуы. Мӕ Руслан та вӕййы ведущимӕ, зӕгъын, мӕнӕ йын, зӕгъын, иннӕ номер объявить скӕнӕд. Текст Тамик ныффыста, сыф мын радта ӕмӕ дам ӕй Валодяйӕн ратдзӕн. Ӕмӕ зӕгъын, раздӕр бакӕса, уый дам профессионал, уымӕн нӕ хъӕуы ратдзӕн ӕмӕ бакӕсдзӕн. Тынг, тынг диссаг уыди уыцы рацыд. Ма куы фӕцӕйцыд, уӕд Валодя, фӕлӕуу дӕ хорз зӕгъын, хорз мӕ зӕгъын, хӕстмӕ мӕнӕ ацы ныхӕстӕ дӕр ды бакӕс, ома иннӕ номырӕн объявкӕ скӕна. Ма райдыдта кӕсын. Молодежный театр Амиран извещает, извещает, фехъуыста. Ныр дзы дарддӕр фыстой следующий номер нашей программы. Ӕмӕ извещает, фехъуыста, уӕд разылди гӕххӕтт дӕтты ӕмӕ цӕуынмӕ хъавы. Мӕнӕй афтӕ зӕгъ, цӕй ма фыццаг хатт та зал, зал та диссаги. Кокойты Аллы объявят кодта, ӕмӕ дзы афтӕ уыд. Невестки Каргиновых, соседки Лакуевых. Уый та мемӕ хъазгуй дӕр импровизировать кодта. Ӕз дӕр мӕ уӕд нӕма зыдтон, уый фӕстӕ мын загъта, кулисӕты фӕстӕ. Ӕз дӕр дам темӕ хъазгӕ кодтон. Мӕ мӕм шы фӕстӕмӕ дӕтты, ахӕм серьезон каст нӕм кӕнӕм, зӕгъын цы кӕнӕм. Ӕз мӕхӕдӕг Валодя тынг бирӕ райстон. Фӕскули йемӕ йӕ ныхасӕй, йӕхи куыд дары, йе скондӕй, йӕ, ал, йӕ фӕзилӕнӕй, йӕ цӕстӕнгасӕй алцӕмӕй дӕр. Концерты вӕййы амонӕг ӕмӕ йын уӕлдай нӕ вӕййы. Актер цӕттӕ у, уый та-иу атахти. Цӕттӕ дӕр рауай, ӕрлӕуыртӕ кӕд уыдзынӕ. Цӕттӕ дӕр рауай, мӕ ой. Бӕрнондзинад хуыйны уый, йӕхимӕ уыцы хӕс кӕддӕриддӕр уыдис. Мӕ зӕрдӕ мын цы балхӕдта, фылдӕр мӕ уый зӕгъын фӕнды. Мӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ хӕс айдагъ амонын нӕу, фӕлӕ ма уыцы дӕгъӕлтӕ, уыцы дуармӕ уыцы дӕгъӕлтӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын раргом мын кодтой мӕ зӕрдӕ театрмӕ иу ныхасӕй. Цыма балхӕдта мӕ зӕрдӕ юмор. Мӕнӕн цы бӕтты мӕ гыццӕй дӕр иу кӕй афӕзмыдтон, уымӕн дзырдтой, ды зӕгъгӕ театрмӕ, цӕмӕ ма лӕууыс театрмӕ. Ой, зӕгъын театред. Кырбаздысты уӕдты мын Аслан афтӕ бӕндӕн айвӕзтам, мӕ йӕ сӕрты радыгай гӕппытӕ кӕнӕм. Стӕй та йӕ бынты цӕуӕм, то есть растяжкӕтӕ, упражненитӕ, цӕмӕй кафтмӕ куыддӕр арӕхсӕм. Кӕм ахауын фӕхъӕуы, кӕм ӕркъуыбылец кӕнын фӕхъӕуы, мӕ мадтӕ-иу байтыдтам, цыдӕртӕ куыддӕртӕ. Мӕ, ну, мӕ зӕрдӕмӕ уый цыди, мӕ афтӕ мӕхи фыццаг рӕнхъытӕм ӕд кодтон амазӕн ӕз Мадта дзы нӕ уыди фицдӕр мӕнӕ хъуыди къыбылет скӕнын. Агӕпп кодтон ӕмӕ ахӕм уӕззау дзырхауд ӕркодтон, бандӕттӕ, стъӕлттӕ цыдӕр гыбар-гыбур. Мӕ иуылдӕр куыддӕр, тӕккӕ, зӕгъгӕ, мӕм иуылдӕр нӕ фӕтарстысты, зӕгъгӕ, мӕ Аслан дӕр уыцы едӕй. Мӕ мӕ зӕрдӕ тӕккӕ зӕгъдзӕн, цы кодтай, куыдтӕ, зӕгъгӕ, мӕ дын бандӕттӕ, стъӕлттӕ, дам, нӕ асастай, дзӕбӕх сты, зӕгъгӕ. Аслан нын кафгутӕ ку ивардта, фиццаг хатт слӕудтӕн. Ма чидӕр движени кодтон, мӕ бон не ссӕй, мӕ мӕхенимӕ роты загътон, о майн гот. Мӕ Асланы фегъуста мӕ минота. Абаева, ирон театрмӕ рбацыдтӕ, иронау дзур. О, Хуыцау, Хъыгагӕн, нӕ фембӕлд балхынцъ кӕнӕм, ӕмӕ мӕ фӕнды сымахӕн арфӕ ракӕнын. Адӕмы зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕнут, сӕ миддунейы сын ӕвдисут адӕмӕн. Ӕмӕ сын уый ӕхсызгон, чи зоны, чидӕртӕ дзы сӕхи базонынц, чидӕртӕ куы рацӕуынц спектаклы фӕстӕ, уӕд сӕхицӕн хатдзӕгтӕ скӕнынц ӕмӕ сӕ цард бынтон фӕзилынц иннӕрдӕм. Ӕмӕ уый дӕр гыццыл хъуыддаг нӕу. Иу ныхасӕй, стыр бузныг, абон кӕй саккаг кодтат, кӕй ӕрбамбырд стут, махӕн йе благъа кӕй загътат ӕмӕ ныл зӕрдӕхӕларӕй кӕй сӕмбӕлдыстут. Уымӕн уын стыр бузныг.